ekanze ubire ndagoye kadze nchuti 'umunywanyi wacu ndagwe umwiriwe cyangwa mmanamutseye bivanye n'aho mereriye kuri mwese umviriza amakuru n'ibiganiro dutambutsa kuri imbonesha kureyi yacu ari naho yanyu ya burundi news tv imana yoba igira itabare igihugu cyacu cyiza Burundi nyuma yuko turi mu bibazo bitandukanye

aze muri ajya makuru akomeye cane

ingingo nkurunkuru turazifatira ku bakora akomeye cyane yejye kudushikira ngah mu gihugu cyacu cyiza cy'uburundi aka kanya umukuru w'igihugu Regional major evaristo ndayishimiye bagiye gucishwa mu vyuma vyo mu burundi nyuma yuko yarahejeje iminsi igira itatu mu makungu amakuru akomeye cyane adushikiye na amakuru akomeye cyane avurwa ku magara y'umukuru w'igihugu Regional major evaristo ndayishimiye icyatangaje ibihangange mu gihugu cy'uburundi ni ingenera umushyikaranganje wa mbere jenoside yakubuca bataziranda kugarika yibonekeje muri ibi bikorwa Bikavurwa yuko umutambukanyi w'umukuru w'igihugu anjerekishimenti yubaye yanze gufata ingingo we nyene atari kumwe na bamwe mu bihangange bitandukanye ngaho mu gihugu cy’u Burundi. Ndabibutse yuko umukuru w'igihugu nyine inshuwarensi nari majoru evaristoreshimenguko turi buze kubigaruka ko ashikirije amajambo akomeye cyane asaba imana kumutabara akava muri iki cyuma agihemba bibaye mu nyuma z'uko wari umunsi wo kugira ngo bakenguruke kere nkuru nziza mu bikorwa yibonekejemwo ubwo bari muri dubayi mu bitaro bya dubayi nyuma y'uko kere nkuru nziza nawe nyine yitwararitse kandi akaboneka neza nk'uko amasoko yacu abyemeza umukuru w'igihugu nyinshi wa reginari majoro evaristo ndayishimiye ijambo yashikirije imbere ya denise bucumi nkuru nziza yashikirije yuko kere nkuru nziza yamwitwararitse ko cyane kandi bikaboneka yuko arakwigiye guhabwa agashima ni amakuru akomeye cyane yaje kudushikira kare nk'inzu yabahesheje kuba igihangayeye umwanya n’umwanya murashobora kumviriza yuko yabahesheje gusubirira ibindi bihangange bitandukanye nga mu gihugu cy'u burundi cya rimwe na rimwe akadozwa amapeti hari amakuru akomeye cyane yaje kudushikira tugera tuze kugarukaho mu buryo bw'idonidonido iyi ngingo ikomeye cyane yo gucesha umukuru w'igihugu Nyanicuwa incuro rejire ntare majoro evaristo ndayishimiye mu byuma byo mu burundi bivurwa yuko bibaye mu nyuma z'uko umutambukanyi w'umukuru w'igihugu bafashe ingingo berekeza ngaha mu gihugu cy'uburundi ubwo ku igenekerezo ryejo bashikaga ngaha mu gihugu cy'uburundi igihuti ihuti bavanywe mu bitaro biri dubayi nyuma yuko byakekwaga yuko umugambi ukomeye cyane wo gutembagaza ubutegetsi bwa nyiri incuro rejire ntare majoro evaristo ndayishimiye woba ugira ushikirizwe ku iradiyo n'imboneshakure by'igihugu umutambukanyi w'umukuru w'igihugu we n'umukuru w'igihugu baciye bafata ingingo ikomeye cyane yo gushika ngaha mu gihugu c'uburundi gihutihuti bafashe iyo ngingo nyuma yuko bagishije inama bamwe mu badogiteri bahora bakurikirana amagara y'umukuru w'igihugu bakorera muri ivyo bitaro vya dubay abo badogiteri nabo bashitse ku kibuga cy'indege c'itromerik yondada ibujumbura gushika ubu baba bagiye gukoresha ivyuma vyo mu burundi mbere y'uko iyi politiki yari yakozwe kandi igategurwa neza n'umutambukanyi w'umukuru w'igihugu angeli ndashime ndayuba bakoze kandi bakina agakino muri politiki gakomeye cyane gashobora kubakwegera aka kanya muramutse mwumvirije inkuru y'umubabaro y'uko umukuru w'igihugu nyine yicuruje nari majoro ivarisi ndashime yitabye umuremyi gushyirwa ubuvu bubi ibintu byatewe n'abaryango biwe na cyane cyane ko babikoze mu bijyanye na politiki Umutambukanyi w'umukuru w'igihugu angeli ndashimenda yubaye kinnye politiki agakino gateye ubwoba ni nyuma y'uko amakuru akomecanije kudushikira bayobeje abenda igihugu babahenda y'uko bagiye mu manama yo muri arabiye sawudite aho ni mu minsi yaheze nayo ku igenekerezo rya mirongo itatu munyoni umwaka w'ibihumbi na mirongo ibiri na gatatu umukuru w'igihugu nyaricuruwa na jana na jorun evaristo mu biro by'umukuru w'igihugu basohoye itangazo rigaragaza yuko umukuru w'igihugu nyaricuruwa na jana na jorun evaristo afashe urugendo yerekeza mu bihugu by'abarabu aho yashikanywe dubayi agakino ka politiki kabonetse ni uko umutambukanyi w'umukuru w'igihugu yari ku idiri yo kugira ngo arungike umutambukanyi we mu bitaro bikomeye cyane kugira ngo bahende abenda igihugu ntibatahure kandi banahende ibihangange bitandukanye na cyane cyane inyeshamba kugira ngo nizumvirize amakuru y'uko umukuru w'igihugu nyinshi ubara aje ntaremajoro evaristo ndayishimiye yajiye mu nama zidaherahera kujya mu magambo akomeye cyane yo gutembagaza ubutegetsi ibi byose rero duhejejeje kubitahura nyuma yuko twifashishije umuhinga mu byerekeranye n'amagara y'umukuru w'igihugu nyenyeri cumi na jenali majoro evaristo nayishimiye n'uyundi muhinga waduhaye amakuru akomeye cyane ni umuhinga mu byegeranye n'amakuru akomeye cyane aba akwirakwizwa irya nini ku kiremba cy'umukuru w'igihugu na cyane cyane mu gisata cya politiki umwe mu bahanuzi b'umukuru w'igihugu kuri ubu ngubu twagiranye ibiganiro yadushyikirije amakuru akomeye cyane tugira tuze kugaruka ko mu buryo bw'idonide aka kanya rero amakuru akomeye cyane bibaye mu nyuma z’uko umutambukanyi y'umukuru w'igihugu angeli ndashimenti yuba ari we ariko arafata ingingo ikomeye cyane ibyo byose ntabwo ibyo turi buze kugaruka ko muri aya makuru adushikiye aka kanya turaza kubibashetsa ko mu buryo bw'idonidobikaba mu nyuma nyubako gushyikira umushyikirangantego wa mbere ariko haribazwa imvuyoba ashitse aho umukuru w'igihugu nyine icuruje nari majoro evaristo ndashimenti yuba agiye gushyirwa mu cyuma nacane cyane ko biboneka yuko ariwe yoba yaramuhaye ishanu bibaye mu nyuma z'uko gushyika ubu ibihangange kuguma mu gace rero ku bijyanye no kudatangaza uburwayi bw'umukuru w'igihugu byaba bigiye kubakwegera nani y'umvomushinganjire wa mbere gerevendera ko buca bataziranda kugarika ati kurirwa kuba yiyoshyika aho umukuru w'igihugu nyine icumi n'ijinani majoro ivarisitunda yishimiye arembeye aha ni mu bitaro bya kera hospital biherereye i bujomboro umukuru w'igihugu nyuma yuko ariko arasaba imana kumutabara akava muri ibi byuma amahoro hari n'ayandi makuru akomeye cyane adushike tugira ngo tuze kugaruka ko mu buryo bw'idonide ndabibutse yuko bibaye mu nyuma z'uko hari hatumiwe mu muhango ukomeye cyane wo gukengurukirarakerinkuru nziza ni amakuru turi buze kubashyitsa ko yose mu buryo bw'idonide kari nkuru nziza yari yitwararitse ku mukuru w'igihugu nyari nico hejuru n'ane majoro evaristo ndayishimiye ubwo bari mu makungu turaza kubigaruka ko muri aya makuru akomeye cyane adushikiye aka kanya reka nsi ubirengwa kandze nshuti mu nyungu iwacu ndabukengurukire cyane inshuti kuri wowe wumviriza aya makuru yacu uherereye nga mu gihugu Burundi n'abandi bose bumviriza ibiganiro byacu buherereye mu bisata bitandukanye by'igihugu turabahaye kandze kandi ndasubiye kubakengurukira cyane inshuti banywangi bacu reka aka kanya amakuru yacu mbere yuko tubashyitsa ko ayo avurwa ku magara y'umukuru w'igihugu nyarwinshi wa reginani major evaristo ndayishimiye amakuru yacu tuyatangurira ku makuru akomeye cyane ahijeje kudushikira avurwa ngo mu gihugu cy’u Burundi. mu nyuma turaza kubashikiriza amakuru avugwa hirya n'ino mu bisata bitandukanye n'amakuru avurwa ku magara y'umukuru w'igihugu nyawinnshi wa reginani major evaristo ndayishimiye mbere yuko tubashyitsa ko ayo makuru n'andi twabateguriye reka amakuru yacu tuyatangurire ku makuru akomeye cyane hejuru kudushikira avurwa nga mu gihugu cacu gushika ubu giharo abapolisi batatu barapfunzwe abapolisi batatu bapfungiwe mu gashoka igipolisi kagiheho kuva kuwimana nanone uheze ni nyuma yuko twaronse ayo makuru bikavugwa yuko byari byabaye ku wa gatanu bagezwa kuba barakubise umushinga amateka yatowe muri ako gace kagiheho mu ntara nanone yari utana ubumanuko bushira ubuziruko bw'uburundi yari ko ababuza ko bufasha ku kugira ngo urujanuruza rugende neza mu ibarabara gihugu nanone basaba ahubwo ko borekurwa kuko bariko barazira ko bariko barakora igikorwa cyabo neza amakuru rero akomeye cyane adushikiye ku masoko yacu ababibonyi bavuga ko uwo mushingamateka reveria nahayo yari avuye ya, mu masengesho yama ategurwa buri wakane kane urangiza ukwezi n'umugambwe senddfded yari ku ipikipiki yunguruje abantu bane ku mugwa mukuru wa Komini hari nk'isaha imwe z'ijoro nanone ku gituro cy'ibiyunguruza amakuru akomeye cyane yaje kudushikira nuko abapolisi baci bafata iyo pikipiki kuko ihetse kandi abantu barenze umwe kandi atabi yiranga ifisi uwo mushinga amateka ye yategetse ko abo bapolisi bosubiza ubwo nyine iyo pikipiki umudereva wayo barabyanza yaciye agerageza kuyibaka uruhagararo ruratanguye niko byiganwa n'umwe mu babibonye abo bapolisi baciye bakubita ikofi uwo mushinga mateka ubu nanone biravugwa yuko abo bapolisi batatu baciye bahagarikwa ku itegeko ry'indongozi z'umugambwe uri ku butegetsi wa sentede muri iyo komine kuri uyu wa gatanu uhetse bapfungiwe mu gashoka k'igipolisi ka komisariya muri iyo ntara amakuru akomeye cyane ayijije kudushikira biravurwa yuko abandi bapolisi basaba ko abo bore kuko babona ko bari ko barazira ko bari ko barakora igikorwa cyabo neza barashyigikiwe cyane nawe nyegihugu bo muri komine gihari biyamiriza ihagarikwa ry'abo bapolisi na cyane cyane ko uwo mushinga amateka ari wenyine ari mu makosha na cyane cyane kuko ari wenyine yatanguje akajagari batanga akarorero k'abandi bategetsi harimo abashingamateka bo mu mugambwe utavuga riumwe n'ubutegetsi kuri ubungubu bivurwa yuko bakubaguwe n'imbonera kure abanywanyi b'umugambwe uri ku butegetsi wa sen dedfded muri kahise ariko ata wabakurikiranye nanone abandi bapolisi batatu barashobora kunguririzwa mu ibaruwa rikuru rya rutana umwanya ku mwanya uwo ariwo wose ku bw'amakuru ava mu gipolisi atomora ko urongoye igipolisi muri iyo ntara ya rutana yashyitse aho igihe aro kugira ngo arabe uko bakunguruzwa nayo agira andi makuru akomeye cyane yinjije ku dushikaranga mu gihugu cyacu burundu ni amakuru ateye ubwoba bibaye mu nyubako kuri ubu ngubu ruri hatowe ikiziga ibiziga byama bitorwa mu gihugu cy’u Burundi. gushyirwa ubu ntiharamenyekana imvu ziba ziri ko ziratuma ibiziga byama bitorwa mu gihugu cy’u Burundi kandi mu bindi bihugu bibanyi haba hari kuba haribonekezamwo amahoro ibi biraboneka yuko intwaro y’agahotoro leta byeyo iba igira isambuke Biravurwa yuko burundu hatowe ikiziga ni nyuma y'uko bernard nishira imbere w'imyaka mirongo ibiri n'indwi yatowe ikiziga kuri uyu wakanuweze mu ishyamba ry'ibiti bya masadera ni ku mutumba wotava muri zone n’intare nintara y'ubururu mu mpanuko bw'uburundi uburyo yapfuye mwo ntiwuramenyekana ku bw'igipolisi cy'ubururi ariko inkuru ya y'uburundi niyo sitivi icize gacu muhise cyari cyambitswe nanone impande y'amakararato abiri y'inzoga ku bw'amakuru yacu ava mu gipolisi inyuma yo gusuzuma basanze mu mifuko yiwe harimo itelefoni ngendanwa n'amafaranga ibihumbi bine n'amajana atanu y'amarundi mu mufuko wiwe harabuzwe na none ibyo dufashe amatoza yacu niko byemezwa n'amasoko mu gipolisi nyuma y'uko inyamiramabi ishikiye kuraba ibyabaye bikaba mu nyuma z'uko kubw'ababanki ba berenade ntishiri imbere uwo mugabo na none bivurwa yuko yari yagiye aharangurirwa ibinyobwa yadandaza ibinyobwa byambiye bikavurwa yuko umuryango wo w'umuhisi usaba ko igipolisi kibandanya amatoza yacu kugira ngo hamenyekane uburyo yapfuyemo. komine bururi yari imaze amezi arenga atatu iri mu gahengwe inyuma y'ako nyuma y'ibitero byakozwe kandi n'abitwaje ibipanga mu mezi ya rusamu na ruhuma weze bikavurwa yuko ayandi makuru akomeye cyane yaje kudushikira tugira ngo tubandane mu nyuma tuze kugaruka kuri ayo avurwa ku magara y'umukuru w'igihugu nyariciro wijonale majoro evaristo ndayishimiye reka tubandane baye mu nyuma z'uko ngozi amabarabara atandukanye yuzuyemo ibinogo igihugu barafise imihangayiko nacane cyane cyane mu bijyanye n'abunguruza abantu n'ibintu akaroro rero ni mu gisagaracango zihepfo y'isoko na none hari ibinogo bitera byaduka none ku buryo hamwe hamwe bigoye kumenya ko higeze i kaburimbo imbere none cyo kimwe n'imbere y'ahakorerwa amapikipiki mu gisagara mu burengo amajana nanone ku mutumbu wakenyana hose hari harimburutse imvura iguye n'abararengana n'amaguru ntibabona kandi ntiboroherwa bikavurwa yuko ahandi amabarabara abangamiwe n'imvura ari mu mabarabara y'imigenderanire cya ayahuza amakomini nk'iriva mu gashikanwa rica muri zone ngoma ruserukira inyamurenza mu rikabonekamo kabonekamo ibinogo n'imisege nanone byaciwe n'amazi y'imvura umusitanderi wa kommini ngozi nanone umwe mu bayobozi zbayaze na burundi nwstivi amenyesha yuko amabarabara batayatebanye ahubwo kuri ubungu barindiriye imvura igabanuke bace bafurira nanone ivyo binogo nanone abayoboye ayo makomini amwe amwe bavuga ko buca bararika abena igihugu bazobafashe mu gutunganya ayo mabarabara ariko ibikorwa bigoye bizokurikiranwa n'igisata kijejwe amabarabara mu gihugu Burundi. reka twibarukire ku makuru akomeye cyane agejeje ku dushikaranga mu gihugu Burundi amakuru ajanye n'amagara y'umukuru w'igihugu cyacu izaca uburundi nyenya icu bari jenali majori evaristo ndayishimiye kuko twebwe mufunyofunyo umushikiranganzi wa mbere ariko arafashanya n'umutambukanyi w'umukuru w'igihugu anjele ndayishimi ndayuba imbere ya denise bucumi nkurunziza nyuma y'uko ubu aribo bari bari ko barakengurukira kera inkuru nziza mu bikorwa yagaragaje ubwo yari kumwe n'umukuru w'igihugu mu rugendo mu bihugu by'abarabwe kera inkuru nziza yagaragaje ubutwari mu gihugu cy’u Burundi, na cyane cyane imbere y'umutambukanyi w'umukuru w'igihugu we n'umugabo wiwe umukuru w'igihugu nyaricuru wa regendare major evaristo ndayishimiye ibi byose biravugwa yuko kera inkuru nziza arashobora guhabwa agashimwa ni amakuru tuza kubategurira tukabashitsa ko mu buryo bw'idonida umwanya ni umwanya ufiya porotikenga mu gihugu cyu Burundi biheza kuba ipatopato na cyane cyane nk'uko bishikirizwa na bamwe mu bahinga mu byerekeranye na politiki amakuru akomeye cyane yishyuye kurushikira mbere y'uko iryo jambo ryari rishikirijwe n'umukuru w'igihugu nyari icumi na janae majori evaristo ndayishimiye ariko arasaba imana yuko mutabara na cyane cyane nyuma yuko agira ashirwe muri iki cyuma nyuma yuko yavuye mu bihugu by'amakungu adakize neza na cyane cyane ko yari yahejeje gukorerwa operasiyo ya mbere ubu ubwo yumvirizaga amakuru yuko bagiye gutangazwa ikudeta yaciye agaruka gihutihuti bahenze abenegihugu ku bijyanye n'uko umukuru w'igihugu yari yitabye inama none niba bya ukuri ku cyo umukuru w'igihugu yagiye ku igerekerezo rya kane kandi yategerezwa kugaruka ku igerekerezo rya cumi na kabiri kigarama mirongo irindwi na mirongo irindwi na gatatu ni amakuru kandi ibiri ko biraba mu gihugu cy'uburundi harimo igipfumbwe ucishica amasoko yacu yemeza ko umukuru w'igihugu nyari icubahiro jenali majoro evaristo ndayishimiye yari yajanywe mu bijyanye no kugira ngo harabwe neza amagara yiwe uko amerewe ndacane cyane ko byategerezwa yuko arungikwa mu gihugu cy'ubuhinde ariko umutambukanyi wiwe nk'umuhinga mu byerekeranye na politiki na bamwe mu bahanuzi be bo bace bafata ingingo ikomeye cyane yo kwifashisha guhenda abena igihugu ko umukuru w'igihugu nyari icumi na jorodaye evaristo ndayishimiye yerekeje mu nama iriko irabera dubayi ariko amakuru akomeye cyane yajeje kudushikira ibyo byakozwe nyuma y'uko harabye ingene ibihanganginga mu gihugu cy'uburundi byababigira bitembagaze ubutegetsi bikavurwa yuko umukuru w'igihugu mu gihe yategerezwa kurungikwa mu gihugu cy'ubuhinde bafashe ingingo ikomeye cyane ko niboha shika imigo yitwaje ibigwanisha imwe mu mihari izo gutera igihugu cy'uburundi na cyane cyane muri ya yindi yarahiriye gufata ubutegetsi gushika igeze ku murwa mukuru wa politiki igitega amasoko yacu ni amasoko yemeza ayo makuru bamwe mu bamenyesha amakuru bacu b'abahinga bakorera mu biro by'umukuru w'igihugu nyir'i cumi na jorofa yunifariso ndetse yishimiye ku buryo bw'ibanga badushyikiriza amakuru akomeye cyane kugira ngo tugirire ko amatoza tuze kuyabashetsa ko mu bindi biganiro by'amakuru dutambutsa no kwiyimbonesha kuri yacu ari nayo ya Burundi niyo sitive aka kanya rero ho bagiye gutangwa umuco ku byerekeranye none n'umukuru w'igihugu nyir'i cumi na jorofa yunifariso ndetse yishimiye bw'iwe gusa icatangaje abantu batari bakeyi ni ingene umushikiranganji wa mbere jenjive ndirakoboca batazeranda kugarika yabonetse impande z'umukuru w'igihugu nyend icubarejenare major evaristo ndayishimiye n'umutambukanyi wiwe angeline ndayishimiye indayuba kandi bivurwa yuko ari we yuba yaragize uruhara mu guha umukuru w'igihugu nyarizuba reginani major ivanisoni ndayishimisha umukuru w'igihugu neva yuba atangiye ngo nimwe ishoboka ashobora gufata ngaha mu gihugu cy’u Burundi na cyane ko biboneka yuko uwumugiriye nabi aca amwegeza mu mbere mu nyuma z'uko ariko harakekwa yuko uyu mushikaranganje wa mbere gervendera ko arashobora kugirirwa nk'uko byagiriwe uwo yasubiriye Chani chani wa mbere wazri mu gihugu c'uburundi enngyobunyoni nacane cane ko ibikorwa bitandukanye biriko biraboneka mu gihugu c'uburundi ni ibikorwa biteye ubwoba ku bisata ca politike bikavurwa yuko ibi bikorwa bitandukanye biriko birakurikiranwa n'abahinga mu byerekeranye na politiki na cane cyane abahanuzi b'umukuru wiiugu e major evaristo ndayishimiye turaza kugaruka tubashikiriza ibisubizo bijanye n'ivyavuye muri iyo operasiyo igiye gukorerwa umukuru w'igihugu abashinjara imusenge kuri ubu ngubu kuko umukuru w'igihugu nyamwinshi ubereje nani major evarison ayishimiye ingingo yo kumushyira mu cyuma ihejeje guterwa k'umukono agiye kunyuzwa mu byuma by'uburundi nyuma y'uko yaganutse igihutihuti ku mvu z’uko umutekano mu gihugu uca uburundi ku igenekerezo rya kane kigarama utari wifashe neza amasoko yacu mu ntwazangabo aremeza amakuru akomeye aricyo yari atuze kugaruka kuko mu buryo bw'idonide gushika ubu rero umuvyeyi wacu agiye gushikanwa aho indembe na none zirungikwa ni amakuru akomeye cyane tuza kubatosorera kandi tukabagira amatoza kuvyerekeranye n'ibiriko birakorwa n'ibihanganye mu gihugu cy'uburundi nizere ko wajije gupyonda ijambo sabone ku batarabikora akare ko karyo ndagusaba umanuka musu y'ivido uraba wanditse ijambo sabone upyonde ko uracu urabona ari akazu ujyana wenyine upyonde ko hama tuje turabana amakuru n'ibiganiro dutambutsa kurimbonesha kure yacu nimuje kure iteka umunezero nibyo tubipfuriza ibiganiro byacu ntakagaruka i ni Burundi niyu sitivi